Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Нӕ республикӕйы автоскъолайы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй райсай шофыры дӕсныйад. Хӕдтулгӕйыл скъӕрыны сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ фӕндагон змӕлды домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ам ахуыр кӕнынц фидӕны шофырты. Автоскъолайы ма фӕзынд ногдзинӕдтӕ, уыдон фӕдыл бӕстондӕрӕй у Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл фыццӕгӕм апрелӕй кусын райдайдзысты фӕндагон змӕлды ног уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ фылдӕр хаудзысты автоскъолаты куыстмӕ. Ног уагӕвӕрдтӕ кусдзысты нӕ республикӕйы территорийыл дӕр. Уыдонӕн сӕ фыццаг домӕнтӕй иу у алы транспортон фӕрӕзыл дӕр видеорегистратор бакӕнын. 1 апреля будут они не на автодроме принимать экзамены, а именно в городе. Вот в городе. Там и с видеофиксацией экзамен. А у нас эти видеофиксация уже 2 года. Каждое занятие фиксируется у нас. Даже раньше у нас было вот это все принято. И все экзамены ГАИ тоже, и внутренние экзамены тоже фиксируем на видео, видеорегистратором. Афтӕ ма фӕндӕгтыл фӕзындзӕн ног нысӕнттӕ. Автоскъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ уагдон Цӕгат Кавказы нымад цӕуы иууыл хуыздӕртӕй сӕ иуыл. Ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр машинӕ скъӕрын сахуыр кӕнынӕн. Ахуырдзаутӕн бон 2 сахаты уагъд цӕуынц теоретикон ахуыртӕ, кӕцытӕ сын сты тынг ӕххуыс. Уымӕй дарддӕр куыст цӕуы, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ног автодром дӕр. Есть автодром, хотя мы не автодром, но мы собираемся его расширять. Это работает наш ректор Вадим Ботазович над этим вопросом, чтобы действительно уже полноценный, большой, где-то, ну, гектаров 3 нам надо. 3-4, чтобы большой такой автодром, все эти, чтобы были и лужи, и подъемы, и все-все, что там обучали. Он работает над этим вопросом, выделением земельного участка, и чтобы оборудовали нормально. Автоскъола балхӕдта ног квадроцикл ӕмӕ ахуыр кӕндзысты А ӕмӕ А1 категориты шофырты. Афтӕ ма фӕфылдӕр сӕ машинӕты нымӕц дӕр. Ныридӕгӕн сӕм ис 12 рог машинӕйы ӕмӕ ахуырдзауты шофыры дӕсныйадыл ахуыр кӕныныл кусынц 10 инструкторы. Цӕмӕй райса Б-цы категори, уый тыххӕй бафидын хъӕуы 12 000 сомы, категори Б-йӕн та 9800 сомы. Автоскъоламӕ бацӕуыны тыххӕй та бавдисын хъӕуы ӕнӕниздзинады тыххӕй гӕххӕтт, къамтӕ, паспорты халдих ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕн куысты бынатӕй. Ӕртӕ мӕйы ахуыры фӕстӕ кӕд адӕймагӕн йӕ бон суа теори ӕмӕ практикӕ ӕмбӕлонӕй раттын, уӕд райсдзӕн машинӕ скъӕрыны тыххӕй бартӕ. Чиркъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Курдиатджын сывӕллонӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ йӕ раст фӕндагыл бафтауын вазыгджын хӕс у. Ахӕм кӕстӕртӕн ныр цалдӕр азы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕнтысгӕ архайы театралон кружок. Фидӕны артисттӕ сӕ курдиат равдисынц алыхуызон персонажты хуызтӕ ӕмӕ сӕ аивадӕй барухс кӕнынц республикӕйы ӕвзонг синемӕкӕсджыты. Уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ныр аст азы архайы театралон кружок. Креативон ӕмӕ оригиналон спектаклтӕ сывӕллӕттӕн хорз лӕвар свӕййынц ногазон каникулты рӕстӕджы. Студийы ахуыргӕнинӕгты сӕххӕстгонд спектакльты рог жанр сывӕллӕттӕн фадат дӕтты сӕ курдиат раргом кӕнынӕн, сӕхи ӕцӕг актер банкъарынӕн. Ӕвзонг артисттӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ иу кӕнӕ иннӕ хъайтарты фӕлгонц сӕххӕст кӕнын уыдонӕн зын нӕу. Уымӕн ӕмӕ сын ацы хъуыддаджы ӕххуыс кӕны театры профессионалон артист Мамиты Григорий. Бостӕн ӕз Тозыросмӕ тынг стыр бузныг фӕнды зӕгъын Григорий Петровичӕй. Кӕй йӕм ахуыр кӕнын, мӕ ӕхсӕнджы ахуыр кӕнын, кӕй схъомыл босӕн актерскимӕ. Сӕмӕ мын исты груз уайы, сӕмӕ исты дзурын, фӕнды мӕ ахуыр кӕнын, мӕ дохтыр ахуыр кӕнджан суамӕ не поступлю. Ez ardem ӕрбацыдтӕн ӕртӕ ӕмӕ мӕн стыр бузныг кӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм Григорий Петровичӕн. Ардӕм ӕз ӕрбацыдтӕн скъолайӕ. Ӕрбакодтой нӕ ардӕммӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Дзус. Ӕз уже выступать кодтон ӕртӕ хатт Новый год ам дворец-ы. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди кӕцы стыр мӕ фӕнды босӕн актерскимӕ. Сывӕллӕттӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уыдысты республикӕйы районты дӕр, цӕмӕй се мкарӕнтӕн барухс кӕной сӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ сын равдисой сӕ арӕхстдзинад. Театралон аивад сывӕллӕттӕн фадат дӕтты хӕсджысылӕй фӕстӕмӕ алыварсон райрӕзтӕн, раст ныхас кӕнынӕн адӕмы раз хи куыд дарын хъӕуы, уый зонынӕн. Сӕнусы дыууӕ азы уый мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы Валентинӕн дыууӕ хатт ну ӕз уыдтӕн, дыууӕ хатт иу фыццаг хатт уыдтӕн Любава, дыккаг хатт та сейчас Малефисента. Аразын байдам тренингтӕ, этюдтӕ разный цыдӕртӕ. Дарддӕр дӕр хъавын мӕ коммӕ кӕронмӕ кӕнын. Зӕрдӕ ӕрбасӕттӕн, цӕмӕй сахардзун актерский мастерство. Ну, ссӕуӕн ардӕм афтӕ бирӕ нӕ ссӕуӕн фарон баст. Мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуӕн, мӕ дарддӕр ссӕуджын. Театралон кружок у ӕнӕхъӕн дунейы, кӕцы ӕвзонг актертӕн фадат дӕтты сӕхи аргъӕутты хъайтартӕй банкъарынӕн. Сывӕллонӕн йӕхицӕн уый хорз фадат у йӕ курдиат раргом кӕнынӕн, йӕ уарзон персонажты хицӕн хуызты сыххӕст кӕнынӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны аивадон хъомылады хайады нӕ аст азы кусы театралон къорд, йӕ къухдариуӕггӕнӕг Мамиты Григорий. Тынг райгонд стӕм ацы къорды куыстӕй. Бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы, зӕрдӕргъӕвд сты. Тынг сӕ фӕнды ацы хъуыддаджы, актеры хъуыддаджы сӕхи райхалой, сӕхи бавзарой, сӕ тыхтӕ бавзарой. Ӕмӕ сын бантысы бирӕ хатт сывӕллон тынг къӕмдзӕстыг вӕййы, адӕмы раз тынг йӕ бон нӕ вӕййы байдайа ралӕууын. Фӕлӕ ам йӕ куы бакусынц театралон къорды, уӕд райхӕлы сывӕллон, йӕ курдиат сӕрттивы, адӕмы раз нал фӕтыхсы, ӕмӕ адӕмӕн фӕлӕвар кӕны тынг бирӕ ӕхцон минуттӕ. Театралон кружочы архайдӕн ис ахуырадон ӕмӕ хъомыладон нысаниуӕг. Фыццаг аспект дзуапп дӕтты сывӕллӕтты артистизмыл ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ дыккаг та дисциплинӕйӕн, йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн, йӕ зӕрдӕйы равгмӕ хъус дарынӕн, йӕ интеллект ӕмӕ хъуыдыкӕнынады райрӕзтӕн социалон ӕмӕ коммуникативон зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Гобозтагондӕ Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Хъыгагӕн, хъысмӕтӕн равзарӕн нӕй, нӕдӕр ын фӕивӕн ис. Нӕ республикӕйы ис ахӕм ӕвӕгӕсӕг адӕм, кӕцытӕ цӕрынц пансионат Забота-йы. Ӕмӕ сӕ фылдӕрӕн кӕд хиуӕттӕ ис, уӕддӕр сӕ сты рохы. Уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕныны нысанӕн Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады артисттӕ арӕх ӕрбацӕуынц ардӕм. Ацы бонты та сӕм фӕуазӕг сты ӕмӕ сын равдыстой концертон программӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады артисттӕ та радон хатт концертон программӕимӕ фӕуазӕг сты пансионат Забота-мӕ. Ныртӕккӕ пансионаты цӕры ӕнудӕс адӕймаджы ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ сымбӕлдысты уазджытыл. Уыимӕ сын сывӕрдтой адджын фынг ӕмӕ кӕрӕдзийыл узӕлгӕ арвыстой сӕ рӕстӕг. Мӕгуыр адӕмы кӕнӕ рох кӕнут. Уый тыххӕй афтӕ нӕ уӕрӕх кӕнут мах дӕр. Мах дӕр ирон адӕм стӕм, мӕн афтӕ фӕрынчын стӕм, йӕ мах дӕр куыстам, мах дӕр цыдӕртӕ арӕзтам. Ерын нӕ бон нал у, мӕнӕ бынтон ма ферох кӕнут. Стыр бузныг уӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пансионат Забота коллективы хорз хъусдард дзӕбӕхӕрдӕм ӕндавы хъысмӕты фӕндонӕй ӕмдзӕвӕгӕсӕг адӕм исы уыдоныл, фӕлӕ уӕддӕр хъӕбул ӕмӕ ввахс адӕмы аудындзинад ӕндӕр у. Алцы адӕмы рӕвдыд ӕмӕ фӕлмӕн ныхас йеддӕмӕ ницы хъӕуы, банысан кодта Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Чертхъоты Дали. Рӕвдыд сты сӕ бинонтӕй. Ӕмӕ сӕм мыхуыр босӕ, сӕхи фӕхатын байдауынц хуыздӕр. Ма махӕн дӕр вӕй тынг ӕхсызгон, конечно, мах дӕр куы рбасӕм байдӕм, уӕд уыдонӕн дзӕбӕх куы вӕййы, махӕн дӕр дзӕбӕх у. Хуры тын сын гыццыл ӕрбахӕссын байдӕм ма иуырдыгӕй дӕр ма иннӕрдыгӕй дӕр дарон не баззайӕм. Ам цы адӕм ис, уыдон цӕрынц ӕнгом ӕмӕ кӕрӕдзи мбаргӕ, сӕ цин дӕр ӕмӕ сӕ хъыг дӕр дих кӕнынц иумӕ, уымӕн ӕмӕ сын пансионаты ссис куыд иумиаг хӕдзар, сӕхӕдӕг та систы иу бинонты хуызӕн. Особую благодарность я хочу выразить начальнику отдела культуры Цхинвальского района Гагуеву Ростику Ефимовичу за внимание, за заботу, то, что он так трепетно относится к нашим постояльцам, не забывает их, всегда оказывает им должное внимание. Естественно, они радуются, у них в тот день бывает у всех приподнятое настроение, вот какие-то у них глаза горят, вот спрашивают, вот когда к нам приедут гости. Вот так, ну, просто Они постоянно находятся здесь, и любой посторонний, посещающий их, для них это большой праздник. Кӕд ӕмӕ пансионаты цӕрджытӕй бирӕтӕн ис хиуӕттӕ, хъӕбултӕ, хъӕбулы хъӕбултӕ, хотӕ, ӕфсымӕртӕ, уӕддӕр сӕм ӕввахс нӕ цӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй йӕ зӕры бонты иунӕгӕй ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыдон сӕ зӕрдӕтӕ ма ныхъусой, фӕлӕ сӕхи нымайой амондджын адӕмыл ӕмӕ цин кӕной цардыл. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕвзонг дизайнер Бекъойты Хохмӕ ис бирӕ креативон хъуыдытӕ. Уый иунӕг уысм дӕр ӕнцад нӕ фӕбады. Ныр та цӕттӕ кӕны худиты коллекци националон принтимӕ. Йӕ куыстытимӕ йын базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Дизайнер Бекъойты Хох цӕттӕ кӕны худиты коллекци националон принтимӕ. Уӕлӕдарӕс у зындгонд ирон нывгӕнӕг Дзанайты Азанбегы нывты хуызистимӕ. Коллекцийы уыдзӕн ӕртӕ хуызистимӕ ӕмӕ дзы алкӕцы хуызы дӕр уыдзӕн 15 худи. Бекъойты Хох куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыды уымӕ сӕвзӕрд ивгъуыд аз карантины рӕстӕджы. Уӕд мын фӕзынд фылдӕр сӕрибар рӕстӕг ӕмӕ сфӕнд кодтон ацы дарӕс бахуыйын, дзуры Хох. Идея худи возникла на фоне того, что эти принты, эти картины у меня были в третьей коллекции. И очень многим идея понравилась. И поэтому очень многие меня начали просить. В той коллекции, конечно, были майки. И меня очень многие начали просить, где можно приобрести, когда можно уже приобрести. И вот на фоне всего этого я решил сделать худи, потому что сейчас зима, худи сейчас очень актуальны, и поэтому решил создать именно худи с этими картинами. Дзанайты Азанбег у зындгонд ирон нывгӕнӕг. Нывгӕнӕджы ирд курдиат ӕмӕ алыварсон цӕстӕнгас цардмӕ ирдӕй ӕвдыст цӕуы йӕ нывтӕ ӕмӕ скульптурон композициты. Уымӕн йӕ куыстыты фылдӕр хай у Нарты эпосы Маланты историйы фӕдыл. Бирӕ зындгонд нывгӕнджыты куыстыты хсӕн хохӕн йӕ зӕрдыл сӕмбӕлдысты Азанбегы куыстытӕ. Дизайнер куыд банысан кодта, уый ацы принтӕй спайда кодта фыццаг хатт йӕ ӕртыккаг коллекци куы арӕзта, уӕд. Для третьей коллекции мне нужны были какие-то осетинские картины именно, и обсматривая очень большое количество художников, мне больше всего понравились картины Замбека Джанаева тем, что по цвету они подходили для моей коллекции, и поэтому я напечатал три его картины. Это «Салай», «Свадьба Алсамаза» и «Три нарта». Хохмӕ дарддӕр дӕр ис бирӕ пълӕнттӕ, уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы дарӕс алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Худитӕ заказ кӕнынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ уымӕн ӕддейӕ суанг ма мӕскуыйӕгты дӕр. Дизайнер ма фӕнд кӕны уӕлӕдарӕс хуыйын дӕр ӕмӕ сын рӕхджы балхӕнӕн уыдзӕн нӕ дуканиты. Кобостагондӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд. Абон. Ныр та базонгӕ ут дыууын цыппӕрӕм январы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы 5 градус уазал. Дзауы районы дӕр ирд боныгъӕд бонӕй 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы 7 градус уазал. Къуайсайы ирд боныгъӕд бонӕй 3 градусы хъарм, ӕхсӕвы 4 градус уазал. Ленингоры районы ирд боныгъӕд бонӕй 2 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градус уазал. Республикӕйы столицӕйы Цхинвалы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 6 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 5 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.